boli na yaa, varisibu kam ni vari so. Man ni ʒe o yaa, yi ŋɔ, bia ka mi ma, hal bia yi be o ma puli ni, o mi n nintulinsi yɛla. Yi ŋɔ, man nyɛ ninvuɣ so ŋun ni tooi ku shɛ binsabili nti paɣ puulana, ka o ŋub li, ka n chaɣ bi kɔrig o ka yihi biliɛɣu maa na, ka n nya nyaa bia maa ŋubiri li bee o bi ŋubiri li. O yiɣisi Sheila nim. Yɛn timya mini yɔɣuni n chaŋ ti bo ti lahi na ka n ti pɔhi mɔɣu n yi so sonim yi ku nira dibata bee chiri muna dibata goli dibata man bu kali waa mɔɣu ni tooi yi so. A nya ni ʒiya ŋɔ man baa ka chinchini man bɛ duu ka yi bɛ sambani ni. Ti tuma ŋɔ maa ti bi chɛri vuhim, amaa ti ni vuhi goli soli ti ni ʒiya ŋɔ. Ti mi ti yɛn vuhi ti ni ʒi goli soli ŋɔ, man bɔrimi ni n zaŋ polilana n yɛrila n suugi n noli. A nya faa bahi ŋuna, maya ka mootu o mini ku ka ti yihi so nyɛvili ka n zaŋ faa bahi n ku ŋma o noli dee yoo kulibɔmbihi ŋɔ ni n-ti gbaai deei nyɛvili maa n ka ti niŋ di lan ka o yiɣisi. Ka a nya man ni ʒiya ŋɔ, man lahiri n-zali jɛbihi puli ka man yɛn zaŋ suugi n-lo. Dabiɛm gbaai mani pam domi n lee kɔya ni dabiɛm gbaai ma tum daa damba bila la ni kuli zani hali ni zuŋɔ ti taana zuŋɔ Ti kuli bi deei n-gbaai lahibali maa mi ni ti lu ashaara yuugi bee wula ka a nya li? Bayi ma baani, to chɛ yɛlli kam. Ma damba goli n-yɛn zani maa, ma bi yaan yiɣisi kuya. Ya hali bɛ yi bi zuhi ti gba, ti ni chaŋ. Zanima, yaa zanima, Ya di pala a nya ti ka chana, yaa daa kana yiŋa nti liri ti, ka yɛli ti ni a yi ti lan nya ti a ni nya ti nyari shɛli ŋɔ maa ni ka so yɛn nya ti. Ka ti bɔri ni ti yɛl a, Yi ti ni pun mali laashili n-zali, yaa nya ti ni lir a na mɔɣu ŋɔ ni liri ti shɛli ŋɔ maa, ya zuŋɔ ya bɛn piɛla kpiɔŋ ŋɔ, ya bi ti ti yɛrila so yɛla ka ni nya li. A yɛn ni yi yɛn Bɛ yɛn pima mi kpe bɛ eh? To m bɔri ni n yɛla ka a baŋ ni man bu kali waa m-bɔŋ. M pala noo ŋun yɛn nyɛ wubiga ka taɣi kɔbiga. Yi mali yi shili kam, yi mali yi shili kam, to yi niŋmiya man maraaba di tuhiri n gɔn ya soli. Kai, ka naɣila ka dinni ka a yina. Jɛntɔŋ wulan yili nachimbili ŋɔ ni daa pili simpa yila yilibu, dindali ka o baantab daa pili lɔha dibu ni bɛ yɛn loomi din yɛn chɛ ka o ku du baa. Bɛ daa ti yɛn nya o, baaduli ka o daa ʒiya n-wuhirila baŋsim. Ma dii di nyɛla yila ŋɔ kɔŋko ka o mi, di pa shɛli bɛ naan niŋ shɛli, amaa waa lahi bela o napɔŋ ni lala. M mi ni simpa vidiyonim pun be dahi ni ka a darili lihiri saha shɛlikam, amaa Alasan ku ka o ni a kpahi gbaŋ o vidiyo ŋɔ yila di ko, o boli mi baŋdiba. Nyama n yuri o biɛɣu maa neeya, yɛliga niŋbu o zuɣuli kpe. Nyama n ku tooi yɛli naai, di suŋ maa bɔri ni o kani baŋ biɛbila din zooi. Nyama ka o dini ka a ka jilima, ka o kooi na gbaŋ gbaŋ na n-yɛri ŋɔ. Yɛligu ŋɔ bela o noli ni ka naan chɛ waa din be napɔŋ ni la. Di zuɣu damsim pa ŋɔ n-chaŋ ti nya Alaasan Kuko ni a kpahi gbaŋ o yɛn zaŋ paɣisara ŋɔ wa waa shɛm. Nya binkumda n-doya di ko ka di ku tooi zaŋ maɣisi so simpa binkumda. Ma di zuɣu n-chɛ ka Tuŋteeya Media Productions daa nya lala ka sɔŋ Alaasan Kuko ni a kpahi gbaŋ ka bɛ yihiri o simpa vidiyo ŋɔ na. Tabali daadali simpa vidiyo ŋɔ ni kpe daa o boli mi baŋdiba Alaasan Kuko ni a kpahi gbaŋ. Shɛbalilala waa kpɛ waa baŋni m-bala. Nina balilala waa kpɛ binshɛlibila. Mbalolo baba ya bana. Sabiya kabila baba ya bana. Bɛ yɛn zaŋ li mi gili luɣili kam zaa Tamale tiŋ puuni din kuli yɛn chɛ ka sokam tooi nya li daa. Amaa ban bɔri saali ni bɛ ti kɔhi, a chaŋ zan Suma Production sani a ni nya li, a gbirisa Kokolan sani shee maa, Ababu. Alhaji Nuhu saɣiri gungɔŋ sani di beni zaɣ bɔbili. Lala ka shɛli lahi be Ahmed Juman shitɔɣu din be Ataya Base la. Ban mi be Tuɣu polo, Chambihi piribi Mayama sani, Afa Kpalisi paɣa. Ban be Waantuɣu mini Kasuli yili polo, Yakub Bili beni ŋun nyɛ kpakɔhila, Fooshaɣu, Datooyili, Jɛntɔŋ Wulan yili. Ban be lala bɔbili ŋɔ zaa mi, chamiya Abukar Kasɛti kɔha sani, o be Datooyili. A mi gba yi wumdi ka be tiŋ kam, guhima a ya daadali. Amaa Tuŋteeya Media Production maŋmaŋa, bɛ bela Village Water sambani maa ni, bani n-su di yiko. A pun lihi simpa viidiyonima lihimi waa baŋdi ŋɔ simpa ŋɔ, di zuɣu ka o boli li baŋdiba. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ son ya yi ti zo o poya ni shoo naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. A yɛn tum tuun shɛli maa di gari a yaa. Yɛn yɛn tum tuun shɛli maa di nyaŋ a yaa. Nyɛ ŋuni? Ka ni man na niŋ so n-nya. N daa bela ni yɛn zaŋla a dapali maa n-chaŋ ti ku. Ka a ni doli li maa, din ka a yɛn niŋ. Janji alizimbirigu alizimbirigu zibiri ka ka wala zibiri ka ka wala zibiri ka ka wala zibiri ka ka wala jama. Paipa janji bɔhim shɛɣu dahinga saa chibili jama jama. Ni niŋ shɛli maa m-bɔŋɔ. Dili. M bɔri ni a ku bahi kpe, ku yɛn bahila kpe ka duri kana ti di a, duri n-yɛn di a. Duri, duri yɛn diya, so ku tooi nya a bi ti ya ni bi sɔɣa. Tɔɣu ŋɔ. Maan so gaba ŋun da pa ka a zaŋ na ni a ti ku. Eh? Dagbaŋ ti tabi ŋmanpirigu ti tabi nanuu ti tabi zabbaɣu n-ti tabi kambɔnsi. Ŋɔ ni tooi tuhi man zo gaba bi ti yɛli n da pala. To man ka o booni zugaba, man ka o booni zuyalana, man ka o booni nyaɣalana, man ka o booni bɔɣalana, man lan nyɛ tima zaa kpaliŋkpaa. Man yi ti gɔŋ shɛli toobu, to tima lan lan ka ni tooi tooi li. Chaŋ. Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. O yɛliya maa ka bɛ zuhi kpiɔŋlana, domini tiŋ yi wɔɣa, tiŋ be di tooni, ma so yi gari so, so gba garila so. Dada! Yaɣisima! Salama. Oi, n ya. Eh, oi, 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 oi. Paasa. Oi. Na. Ka tuma ni. Na. Na. Alaafee ka ti n kpɛ wuntaŋ. Eh, ai. N ku gɔrila fɔŋ. Fɔŋ ŋɔ ŋuna yɛma ti ku kpalim gɔrila ti gama. Za. A a ku chana chanimi ka a suhu ʒiya. Ka a sahi. Laabiri din lee ku bɔbi nya tin kuli fabindi shɛli maa dama di Zugaba mini dee Nanopaɣa. Nanopaɣa bi labina, Zugaba mi gba bi labina. To din saha a di labirimi na domi a daa ni chiha chiha beni ka ti di yihi li chihi li chihi maa. To zuŋɔ ti ni bi nya Zugaba ti mi bi nya Nanopaɣa ŋɔ maa a mi bi zaa be bi nyɛvuya ni bi kani ti ni tooi baŋ. Ninsal ku tooi baŋ li. Ka chɛ hɔa. Ba kpana la. Yɛtɔɣa ka a yɛli ŋɔ. Oi! A ni ku ka ti ʒini di lula n suhu ni na. N di na ku yɛn bɔhilimi ka a ti toli bahi ma maa na. Bɛ ni daa zaŋ tabi yiɣi maa, a mi bɛ zaŋla tabi chaŋ ti ku o kula so ku ee o kula nanim paɣa labi. Hmm. Ti zaa na ku mali li m-bibira. Waya waya maa n-na ku nyɛ li. To, ka n ti di kana ti n-ti lan tɔŋ yini mi n-nyɛ nayi kpamba. Ayo, ma yini, man ni yɛn ni bɔha. Labiri. Nyin naa mi din nyɛ shɛm. Labiri man ni mi shɛm yaa, zu gaba ŋuna. Naawuni gaafara, m mi ni zu gaba ŋuna binshɛɣu ku tooi dim o. La. O ni lee bi labina la. Wa. Hii, o di labirimi na, lichihi maa ka ti yihi yihi. Ka chɛ paɣa maa ni to shɛm maa. Hoi! Di mali, di mali suhu bɔhibu. Hmm. Ka sahi. Dagbaŋ mi ni naan paai mɔbiɛɣu kom ni ka chɛ mɔbiɛɣu ka naan ku paai kom ni. Wa! Hmm. Hoi! Ti ni lihiri di o soli. Eh, ai di Ka chɛ yɛla maa ni be shɛm maa, dina ka yɛm bahinga. Eh, ai, Naawuni gaafara. Dama paɣa maa o to pam. Di zaa yoli. Hmm. Di zaa yoli. To amaa, woi, Naawuni gaafara. Kai! Eh. Paɣa ti poti ni o naai tiŋgbani ŋɔ ni. Lala m-bala. Lala m-bala. Ŋun lib o, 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 hal o bi, o bi nya ŋɔ ku o. Ŋun lib o ya ka bi chɛbisi so. To. Din ŋuna ti dolisi chaŋ ti puhi di zaɣ yini maa. Eh, man kul gɔrila fɔŋ ka to zɔri na yiŋ maa ka n gba di ko n-doli chaŋ ha. Eh, pumpɔŋ a ku kpalim ya, ti ku chanimi kaari taba. To, dama di Oi. zuɣusuŋ ku bala. Ban kani maa yaa, Naawuni zo m-bi mi nam bɔŋɔ. Ka chɛ oi, ya maa ni paai shɛm maa, Naawuni gaafara. Di ku tooi deei ya ni deei n-nyɛ zuɣusuŋ, naɣ di ti ku deei, di ti ku laɣim. Muna, ka dama maa ni kanna maa, a kul bi yɛli shɛli zaŋ kpa di polo. Ka chinchini maa mi? N ni da, bee wula ka a lan bɔri? Eh, di tu ni a gba kuya ka ti baŋ ni a ni da. N gba kul miri ye. A ni da bee? Aai, a ni bi yɛli shɛli amaa m mi ni a yɛn dami. N ni da bee? N ku dala wula? Ma dama a mi ti kpɛma paɣisara ŋɔ ti yi bi da ʒii ka ti di maa. N ti da. Ya ŋɔ paɣisara zaa ti ni be bɛ tooni. N tiɛha yini m-ba ŋuna biɛhigu ni ti ti ka ti ku ʒi. Ai, ni bɛmbɔŋɔ, mali n-gɔɣa mi je. Din chɛ ka man ti kana maa, yi ti. A tiri. Ka yiŋ be wula? Salima, man na kul yɛrila muna. Ya damba maa ni kanna maa, yi o bi yɛli shɛli zaŋ kpa di polo. Ya chinchini maŋa maa pumpɔŋɔ di pa niŋ laɣiri pam. Di daa ŋmanila bɛ yɛn chihin li mi. Pumpɔŋɔ ka di ti ku lan yiɣisi maa, so a ni ku lan nya sokam zaa ha. Dina. Dina. Ka o yɛn ni o na ku mɔri. Ya ti da bee wula? Ah, muna ka bɛ ni daa yɛli ka gba zaa yɛri ŋɔ maa, ti ni daa yɛli a yi mini bɛ lan bul o yɛla ni ka doli m-be jina, ka a zaɣisi. Zuŋɔ lihi ma, m bia lan bul o lan kani, o lan ka ya ŋɔ, o ma gba lan kani, m be jina kɔŋkpali m-bala. Hal gba bi yɛli ni saha ŋɔ o dala moto palli. Yɛli ma ŋɔ yɛn dali ti a. Di zuɣu man ni nya li shɛm a di saɣi, man naan zaŋ a chaŋ m be jina sani ti. Naa zuɣu a ni ti fiila shɛli maa di nyaŋ a yaa. N tɛha mi nachimbila maa maŋa boo. Ŋuni n-tira? Lala dabiɛm ka yi be ya ŋɔ zɔri ka Naa zuɣu di pay dabiɛm ka ti Lala dabiɛm ka yi ma bɛn saɣi li. Oi! Ku deei li. Salima to ʒiya a ti ku nya a suhu ni yɛlli naa zuɣu nyin yihi ma n Naa talachi. zuɣu ŋma ʒiri. Ni bimbo N to ʒiya. Ku tooi niŋ ma binshɛɣu. O ku tooi niŋ a binshɛli. To chɛma din ti doli di nyaaŋa naa zuɣu yi dan yɛn ni maa mi di yɛla. Oi! Salima bi zɔri dabiɛm. Oi, bawla. Naawuni beni. Wun ni ti yaannim dahali barika. Eh, m ba ba. M ba wula? Ya ya. E pumpɔŋ ŋɔ sankara niŋ nya. O suha maa zaa suhupiɛlli maa yaɣaya. To din lee mani ŋmani gogaligi maa nyɛla bɛ ni sa zaŋ tab maa o mini Zugaba, Zugaba mini Nanumpaɣa. A mi bɛ sa yiɣim maa bɛ firim maa ti bi lan tooi baŋ li. Ti mi bi wum bi damli. Zugaba ti yi di wummi ni o paai yiŋa ti naan mali suhudoo ni yɛli baŋ li ka bɛ ni yiɣi maa yaɣibu. kpalim. Ti bi baŋ Zugaba kulimi bɛ na bela yɔɣu dara, ka bɛ ni dari maa ŋuna yɛn nyɛ ŋɔ kpi. Yɛn bɔŋɔ ti ni diri kuli nyɛla ti kpɛba ha, a ti mi bɛ ni kpa shɛli polo ka yɛn bɔbi shɛm. Yaɣa bi kpa. A bi nya ni daŋ yibu m-bahi kpar piɛlli? Ka a bi nya n zuɣu ni? Ka ti mi bɛ ni be shɛm maa. A ku bimbiɛɣu ka bi nya o kpi, a bi nya o ni waai shɛli polo, a na kum maa. Ee labita. Ti ku wumla bɛ damli. An ka ti ma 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 bɛ polo maa tini tini ma ma mi la a ma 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 bɛ fiɛ fiɛ. Ni la polo gooni ka yɛn doli na ti nyɛ o shee a ma chɛ o chɛndi shee ha. Yiri. Amaa bi furi ŋɔ ni di yɛri shɛli la bala dabiɛm siɣa ni dabiɛm la. Ka din ko yɛn niŋ ti bi mi ni a ma kula n-di o nyɛvili ka n ba la na nusiri ko yɛli maa o yi beni gba mi o booni o mi. Dagbanli ka tini bo na nusiri ko yɛli maa Zugaba ŋun ta ŋɔ maa di bi saɣi zugaba ŋun ti jinjam tan kɔɣira. A ka fu. Ti lee go n-ti wum dami ni o paai yaɣa ka di chaŋ ti puhi ni ti dali zuɣu suŋ. Ka yihi ti li chihi. Yɛltɔɣa gbaŋ la. O bɔhi a ŋun boli ŋɔ di bi lahi nyɛ ti. Ka n nya binshɛɣu din beni. Zaɣ viɛlli n-nyɛ li, zaɣ biɛɣu n-nyɛ li ka m baŋ. Ɛɛ, o, karim, o la. Gbeya. Yɛn kpuɣila napɔŋ kaani nti pɔhi ni ti da zuɣusuŋ. Domi Yiŋ maa n-daa mi ti paai paari shɛli ŋɔ maa, ka n daa bi tooi nya saha kpuɣi napɔŋ yɛn labina ti pɔhi ni ti zuɣu suŋ. To zuŋɔ maa ka di ku niŋ daliri ka n yɛn yɛn kana ti pɔhi ni ti to zuɣu suŋ. Dama a mi yi niri n-tum tuma ka ti kana ŋɔ maa, di bi tu ni a chibi laba. Yɛn a dolina ti puhi o bee ka di nyɛ shɛm m-bala? Ɛɛh ka di nyɛ shɛm m-bala. N zobaɣa, pa di nyɛ shɛm m-bala. A ni ʒiya ŋɔ maa, a pala daadam. Ah! Naawuni zo, n yi yɛli ni daadam nya n zoli a suhu mi bee zo a suhi. Zom Naawuni, n-nyo a shiri ku zaŋ ninsal chaŋ ka o nyɛvili ti ŋme salim ŋɔ maa, ka a bi zo vi, ka lan karina ni a ti nya nya o kpiya bee o bi kpi. M bi kpi, n na beni. N na beni. Ɛhɛn. N-nyo a ni daa shiri ku chɛ ka n guui guuri shɛli ŋɔ maa, di tuya ni a niŋ ninsal laa? N zo baɣa. A yɛn zaŋ nir chaŋ tiŋ kpɛm chaŋ n-ŋɔ chandi, a yɛr o la din mi miiri shɛli. A ku tooi yɛli ma, A mi paɣ ŋɔ n-ŋɔ ka di mi yiŋ maa ni. A yɛli ma din mi shɛm, n yi ni chaŋ ka n chaŋ, n yi ku chaŋ ka n doli yiŋa. Ka o ni maha, ka a bi yɛli ma, ka chɛ ka n yiɣisi kana, ka di ti ku nyɛla yɛla dali ŋ-ŋɔ ŋɔ maa. Amaa a ni daa shiri ku chɛ ka n ku guui guuri shɛli ŋɔ maa, n daa ku guumi lala maa kuna nti ku lan ʒiya yuuna n yi di daa ku chɛ ka o dii ku ma nimaani, di daa daa so ni guui guuri shɛli ŋɔ maa, dama vi kara ka a daa dihi ma maa. Di zuɣu yaa, a nya a ni be shɛm ŋɔ maa, di bi tu ni ninsal mia. Ɛɛh, di kul bi tu ni ninsal mia zaa. Di zuɣu din ka a ti niŋ shɛm maa, man mina kuraa ka ti daa pun daŋ baŋ taba bee ka laa, ka ba yili, ka ma yili, ka m mina na mi mi taba. Di zuɣu din niŋ ka m mina na ʒi m-mi taba ŋɔ maa yaa, ka ti baŋ taba ŋɔ maa, din tooi lahi niŋ ka ti chɛ tab baŋbu. Di zuɣu m mina ka ba yili, ka ma yili. Di zuɣu zuŋɔ ŋun tariga m mina zo simli maa ŋmani maa. N di yuya pam yaa ni m pahi a suɣilo ka a di kuli di ti kuli lahi niŋ kaman a mi ma. A N gba mi bee lee n-ʒi n-ʒiya ka n kɔre ti kpe a ni. N yɛn doli a yɛtɔɣa n kuma ka beni. Di zuɣu yaa pahi n suɣilo ka n dabi n du kpuɣibili ŋɔ maa ni ka n ni mahi di ku lan kpe n yɛla ni ti zabiya zuŋɔ maa. Kulima! A'a, kulima! Man ni ku yɛli shɛm baa kulima. Ka di yi pala a ka n niŋ, a ni ku ma. A shiri ku, a daa ku yɛli ma ni paɣa ŋɔ nanuŋ ka o yina. A bi yɛli ma nanuŋ so n-yɛn nyɛ o, ka naan yɛli ma ni so n-ya. Man tɛhila so shɛba ŋun yɛn ku chaŋ ti n-di o ka biri gaŋ na ti ʒiya n-lɔri kuri niriba la n-yaa nyɛ o. A shee o, a daa fili o gba n-daŋ a. Ka di kulima? Ɛɛ kulima, a yuuya gba, a yuui kuli ni. Zuŋɔ ŋun tariga m mina lan pa zo. N la dala ti ti ku lan pa zo. N niŋ yɛda, di lan chɛ ka n leeg a zo. Yɛn doli a yɛtɔɣa ti ni ti yihi nyɛvilibili ŋɔ maa. Di mi pa tɔliŋ. Amaa n zuŋɔ paai, a daa di niŋ niŋ lala maa ka di ka ni o puɣi na ti nya nyaa n-kpi a. M bi kpi na beni, m mi pala ŋun yɛn kpi. Pala ŋun ku kpi hal ku mali ku wara. Dahinshɛli kani ka ba lee kpe a yɛla ni bɛ lee kpe a yɛla n-ku mali ku wara ba lee a ti yɛli ni n chaŋ ti yihi so ni. O ya ŋɔ nima ka naɣila ʒiri ka naɣila ka m ma ya dani ka o daa tim ma Nanuŋ. Ka n yi Nanuŋ maa paana Dagbaŋ, ka bom ma saazuɣu m-bɔŋ kom. Tɔ! M ma yi bela saazuɣu, o bela bumbɔna ni, kulisi ni. O lan kala o nyɛvili ni, mani Alambulo ni baŋ ma yi niŋ shɛm m-boli m ma. Zuŋɔ dabisili ŋɔ ka naɣila ʒiri ma. Ma! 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 Alamblo. Ma. Isima. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bayi Na niŋ so n-ya yi ti zo Ka ŋun yɛn fa ti bayi Na niŋ so n-ya yi ti zo O poya ni shee o naa ti balibu Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Ya ŋɔ nima. Yi kpa yɛlli. Labiri shɛli ni labina ŋɔ, to yi yirigi shiyuɣu m-bahi yi maŋ zuɣu. Ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zuɣu. Ka na pun yɛra maa, maa mini n doya ka di nyɛ kpam yɛri daliri. To di zuɣu a kpaŋ laa maŋa ni kul zaŋ yɛtɔɣ shɛli dola maa ka a niŋ nimoo ka wum ti yɛtɔɣa ŋɔ. Dama maa mini n suhu niŋ n suhu n-gbaag a. N suhu ni gbaag maa dini n-chɛ ka n dola ŋɔ. So a kpaŋ laa maŋa ka lɛbi a ni jɛli. Man suhu kuli bi gbaaga. Man suhu bi gbaaga. M biɛla sambili ka man suhu gbaai. Baŋ biɛɣu. A bi mi a daliri ni nyɛ shɛli. A saɣirimi ka di ni ti nyɛ a be alaasani maa ka a daliri. Maa o ni yɛli ni daliri maa, maa mi daliri di bi tɔhi. Ya daliri a ku tooi baŋ a daliri ni nyɛ shɛli. Oi! No, kamar ne ka paɣa kuna. Eh? Man gba nya Oi! N baŋla n zaŋ o yɛli ti yɛtɔɣa n yɛri alambulu ka biɛɣu bi neei ka di shiri niŋda. Yɛtɔɣa bɔ Alambulu sabi yɛli ti ni dee o sabi bɔhi ti o ma yaa ka ti yɛli ni ti bi mi o ni kpa shɛli ka o yɛli ti ni kam ni kam o yɛn niŋ ka o ma labina o ni niŋ ka o labina ka biɛɣu ŋɔ ti shiri neegi ka paɣa ŋɔ be ya ŋɔ chani ginda. Paɣa ŋun sani. Nanuu paɣa o be ya ŋɔ. Ka nanuu so ya be ti tiŋgbani ŋɔ ni? O beni. Labita, man gba nimbili bi nya o. Again, jina zaŋ yɛtɔɣa wumsa ka na kabiri su. Ka a bi nya o ka yɛn o beni? Paɣaba n-gbubi li m-ba o lana. Bɛ mi nyami, man bi nya ŋuna. M ba wula? Ai, o ku yɛli ma, Pali n-nyɛ li. Man nimbiɛhi ŋɔ n-nyɛ paɣ maa. Domin sa daŋ o la n-yɛbu ka lee bi chɛ ka o nya ma. Yi pili na yiŋ tab bihi maa, ka n ku solisi nimaani m-pili yi ka o nimbila bi nya ma. M ba wula? M ba bi chɛ ma, dagɔra bi chɛ ma. Banim zuɣu ka ti buri chi yi ŋɔ. Man nimbiɛhi ŋɔ n-ku nya o. To, Nanim paɣa yi labina tiŋgbani ŋɔ a ti naaya. Nanim paɣa yi labina tiŋgbani ŋɔ. Labiri m baŋ lamba dimbɔŋɔ ŋun yaa di doonda ya maa foma foma zuɣu jɛngbuni ŋun gbaabu di bi to to foma foma la zuɣu. Ayai ayai ai ka jɛngbuni so ŋun deei daŋa ŋɔ maa ti so kam nini n-nyɛ dimbɔŋɔ ŋɔ a pa ti kɔŋko. Ai. Yɛli ti naan zali yiŋɔ dabari. Ka ti shiri nɔri ti naba. Ti yaannim be ti mini nanim paɣa sunsuuni. Ti Duuma lan kpiɔŋlan Naawuni o be ti mini nanim paɣa sunsuuni. Ti kpambaliba, mari zuɣu ka n yɛli maa, ti kpambaliba ŋɔ ti yɛla n-kani bɛ ti noya m-bi pa taba. Jiŋgbuni ŋun gbaabu di bi to. N ku ʒi ŋɔ ku shibu ka n zo baɣa kpe o ni sɔŋ ma ka zɔri na dola ti naan ku nya ŋɔ. Wa ai taan piɛ koko paɣa so daa bɛ ka booni o dee binduli pa kurigu laa ka ti daa niŋ o ti daa ku kurigi o mi zaɣ niɛŋ maa n zaŋ o ti pi to man mi ni yɛri ŋɔ din n zɔrimi ni n ti kpe o ni ka yi chɛ n jɛli ma. A yɛtɔɣa ŋɔ m ba wula o yɛtɔɣa ŋɔ n tooi niŋ Ai to. A bi yɛn noli ni kpi yi yɛri maa ka lan wum ka n garigi. Yiɣisimiya mi zani ni bo galigili lan paai ti maa. A yi guuri ka na bi paagi a zalibu shee, a bi yɛri ni di wuma. Zo gaba, hɔwa. Nimmohi paai ti maa. Man daa bi tɛhiri ni n zaŋ o ku nyaŋ paɣ o. N zo baɣa. Pumpɔŋɔ ŋuna di ŋuna buɣim pii ti maa. Buɣim pii ti maa. Naawuni ni zu ti sɔɣi. To laabita, Dagbaŋ mi ni yɛli ma ni suhumɔbu bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa, ka chɛ m ba o lana. Ti naan yi ka chɛ ya ŋɔ. Nanim paɣa, a daa yɛn naan zalila ti ya ŋɔ dabari. Ka di ti shiri nyɛ a nia, Naawuni be ti mini a sunsuuni. Ya ŋɔ tiŋgbana be ti mini nanim paɣa sunsuuni. Naawuni gaafara. Naawuni gaafara. Pirinla ti naa kani zuɣu ka a kana ni a ti jɛhi ti. Shira ti laɣim o ti dolsim ha dee. Ti paama. Oi! Bawula. Hai! To. Amaa ka a ni yɛn ni dee ti chaŋ ti kpe o ni la. Eh! N zo baɣa nyin gba yɛltɔɣa nyaɣisa. A kɔŋ ni chaŋ n-ti kpe o ni man ku kpalim. Din labisiri yɛltɔɣa nyaaŋa. Baɣa yi di di niŋ laa ka di niŋ gaba dee amaa di naan niŋ zuɣu suŋ. Bawula. Man paya ŋun chani dee o yiŋ maa ni. To din chaŋ din chaŋ famdili m-bala. Paɣaba ni bihi ŋɔ a tooi ʒiri ba. Ti yaanima ni zali ti nyaaŋa ka ti nya paɣa ŋɔ nasara. Ashɛla karantɛ maa di ku tooi tum tuun shɛli ka a baŋ ni a nyɛla doo a ni yaai karantɛ maa na ka nya. Karantɛ di ku tooi chami. Ka chɛma, chɛm ka ti nya. Zaŋ fukarigu maa na. Zaŋ na! Kai! Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ so ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bai na niŋ so ya yi ti zo. Naa, ma na ni m paɣa. M baba, a ni ka a niŋ ti suhi a naanzuu ŋɔ bela ti niŋ n-kɔhili ŋɔ ni. Ma na ni pa ka a bi tim bia na ka ku lan kanna amaŋmaŋa. A mi zuŋɔ bihi maa bi kani bɛ yimi. So ka mali niŋ ka a yɛn ka a ti sɔŋ. Di ku pɔhim a, a ni bɔri a yɛn sibimi gbuna maa pahi. Balima ni boli ya ŋɔ maa pa yɛla ayi ni ata ya ŋɔ binshɛɣu din beni ŋɔ maa sokam chɛhirila o dundɔŋ ni o malibu N ni sokam tɛhiri ni o malibu ŋɔ maa wɔɣirili maa labina. O labina. Nanim paɣa be yiŋ ŋɔ. maa bi ku nyɛ ŋuma ŋuma ha ni m-bɔŋɔ. Naa niŋ so n-ya o labina yiŋ o. To, o ni labina ŋɔ maa, man ni suhiri ya shɛli nyɛla gbibi ya yi noli. Gbibi ya yi noli. Eh? Dagbamba ni ka di nyɛ tim. Yi gbibi yi noli ti buri ni ti o buri, amaa yi mali naŋgbani n-kpɛri garigiri yɛla din bi nyɛnya. O ku yɛn pihi o m-pihi ka wubi ni kpuɣi nɔbil la. Yi bi kpe o yɛla ni, ti kari ni di o. To amaa a yi niŋ kpe o yɛla ni, o ku yɛn piigami ka paɣa ni yi chani kuliga bee dari soli nti nya yuɣu ni doya piigi o mali kuri. Di zuɣu wuntira paɣa m-bala nyin ka o tabi bɛ zaŋ o bihi mi bɛ noli, hei bɛ noli. Tɔ! Yi ninni paɣa ŋɔ o bidibigi maa o ni daa bɔri bipuɣimbila soya. Yi ninni ka o muɣisi ti yaɣi o maa ti paagi ka bipuɣimbila ŋɔ ŋuna O kuli lahi, n zuɣu yi kuli lahi nyɛ o bipuɣimbi ŋɔ mini doo ni ʒiya, ŋun yɛn kuli ti yɛl o ma ka o chɛ o pili. Ma ŋɔ pa saani ti nya ka ti suhi suhi ka Naawuni ti vuɣ o ka o chaŋ ha. Dama o ni daa a mi o yiɣim maa, o firim maa ti ni yɛn yɛri Naawuni maa, Naawuni diya ti suhigu maa waya puuni. To o ni paana ŋɔ maa, nyini Chɛɣu a napɔŋ chani na mali tariga, ka a noli ŋɔ maa ka di mali di yɛtɔɣa garigira tariga. O bipuɣimbila, lala bipuɣimbila so o bia maa ni laɣiri maa, m bi bɔri ni nini ti nya a mini o. Domin sima yi bi miri taba, di bi yɛn niŋ sin taba. A mini o yi laɣindi ʒiina, yi ni ti di fiila ka o zaŋ li ka di paagi o dagɔri maa. Di mi paagi o ma tooni ka di paai maa. Eh? Gumdi mi bi yaɣiri buɣim fa. Maa wumya. Ei, a bi yɛli ka o gbubi o noli. A bi yɛli ka o gbubi o noli. So gbubi kum eh eh bumbo ka so kum baaji. A ku chɛ a yɛn gbubi a baaji. Maa wumya. Hmm. Paɣasarilim ka gballi. A na ti chaŋ a tɔn jiŋli n daa yaa yo kuli lo shee lɔri ti liri ti din di hei ni zuŋɔ oi man bi lahi chɛ ka wuni tiri di chani yiriŋ o bia muna man kuli kiri mi yo muna o di lahi doli oi di zuɣu n kuli bi lahi bɔri ni a mini lala muna maa yi doli Eh, bia maa yuli bala bɛ o o yuli muna to to oi Eh. a di gu maa ba gba ni yɛri maa boo Wundira, daadam ŋun di yɛn laɣi jɛnkulo zɔri, a mi yɛn ŋubila nim kaha. Di zuɣu ŋuna ni kuli chaŋ ka sonya bia ti bori o mi o gba leei sonya yaa. A zaŋ a maŋ tabili o, a yuli kpim. Man yɛla mi, n ʒi sheebu ŋɔ, man lee mimi ni yi soya bi kpe o yaali. Naawuni gaafara m-buri ni di nanim paɣa buri, o ku tooi kpɛna man yili ŋɔ. N yaanim ku saɣi, tiŋgbana ku saɣi. To amaa yi chaŋ kpe o yaa ni, n yaa nyɛla yaa. N ni boli ya shɛli maa, di zuɣu chamiya kpe yi tuma ni yaa, ka gbibi yi napɔŋ ni yi noli. Ni wumya? N ku beni m-bala. N-ŋaai chɛliya zuŋɔ be nyam yi kunna ni pihi dabihi mali na. Din doli ŋɔ maa yi mali li sɔŋ, saa yi ti niŋ zaawuni ka m kunna bi tooi pihi dari maa, yi ku zaŋ mali. Ɛɛhi, yi gbaai li mali lala maa. Chɛliya, yi nya ŋɔ maa hal yi gba yi ku biri shɛm maa, yi ni tooi nya nyaɣinsi pihi ni ti zuɣu. Yi ni ti ʒiya domi bidibigi kani maa zuɣu ni man nyɛ yi dakaba. Paɣiba yɛltɔɣa. Naɣa ŋun mali ba nya. Hey, Muna. Sama. Ka yaɣa paara. Eh, Muna. To alaafee ka n chira so n wa zuɣu ŋɔ. A gbaaya. Domi a poeti ka pɔta na ku yaa lambulo yɛli ni bɛ Eh? To saha ŋɔ lihima lihimi n biɛhigu. A gbaaya. Ma pa bari moto nima ya ka chenjira. A gba to zo mini eh muna dina. Ai wula di sheeri ma. Eh muna pam sɔɣiro. Chaɣ ti di fila maa wumya. Eh ni chiriga kpɛŋɔ maa. Ai di sheeri ma wula. Di niŋ ma nyaɣisim pam. Domi man mi ni nya binshɛɣu ni ka bɔra maa. A gba ka binshɛɣu mi ka man nya ka bɔra ni maa m-pahaya binyɛra ka ti nya ka bɔra ŋɔ. Kula bini ŋɔ. Shee bɛ nyɛla. Ɛɛn, mi ku shihiya m paɣa Naawuni. Ɛɛn, Naawuni a nya ti ni pa bɛ yiŋɔ maa, Naawuni so ku tooi lan varisi ti. Ɛɛn, ti ni bɛ ni zaŋ ti kpe yɔri ni ka ti na ninvuɣ shɛŋa kuna ti ʒi ŋɔ, Naawuni so ni ŋɔ gbunni bia. Ɛɛn, a gba, maa ni yɛn dan shɛli ni yɛn lir o ka o baŋ ni ka so n-nyɛ o yiŋɔ. Bɛ ni daa kul yɛn na mini o bia alambuli maa ti vo ma, Naawuni zuɣu ku tooi luhi ma. Ka wula? Shɛjanima. Ka wula ya wula ka ya ti niŋ nimoo la? A yiŋ ka n ni n ku zɔri kuni maa. Oo. Haba. Woi. Ba kpana lan. Naam. Yɛtɔɣ shɛli m-paai ma. Wa. Mani na nun paɣa yɛla n-kpe tab ni. To, lala ka n daa ku yiɣisimi n-zaŋ karantee chaŋ o yiŋa. Yɛn ti lir o. Yɛla maa ni paai shɛm maa, di yi pala ti ku niŋ o lala, tim ku tooi lan nya o. To, n chaŋya ka m min o ti ŋmɛŋmɛ naŋgbankpeeni, ka n yaai suu ni n-chɛ ka o kul yɛyɛ bɛ ka tahi ka zaŋ ni n zaŋ suu maa na, ka n zaŋ suu maa zaŋ ti o. Ni ku zaŋ ti o n-lɛbi o ni n-vaagi o ka o tahi ma luhi, ka kabina ti yaai suu ni o chɛ. Ka n kuhi n vaai ka di nyɛla zahinli n-nyɛ li. Chirila zahinli. What? N zo baɣa di shiri kuli nyɛla zahinli. What? To amaa nyɛya Dagbaŋ kpam n yɛli a a yi ku shini a noli ka a mana da di bi so. Na mini paɣa ŋun dee ni labina labiri shɛli ŋɔ to o bala nyaɣa maa o mi daa pun yɛli ti ni o naai ti ka gari ŋmani pirigu di naba ka o nori ŋɔ maa. What? To di zuɣu Bɛ ni Zugaba ŋɔ ŋuna, Zugaba ŋun daa deeg o bia n-zaŋ o bia lab kuli o ya nti fo n-doya ka chɛ ti mi na ni o paɣa. To di zuɣu yaa, kpahim a paɣa ni a bia zuɣu ni ka n gba kpahim m paɣa ni m bihi zuɣu ni ka ti gbibi ti maŋa, ti yi gbaai ti maŋa ka ti gbaai ti paɣiba ni ti bihi ka tiligi. Dama di yɛn yi kpɛrila ŋun ni pun nyɛla o dabiɛm lana. Wula mi ni bala maa yaa? Ya ŋɔ di kpanila wula nuu dama ti kana yɛla maa mi nyaŋla wula n-tabili ti. To di zuɣu yaa yi kpɛrila naɣila ti baŋla sua ka sua bi ŋma ti. Lala n-nyɛ li. A ni kuli yɛli ŋɔ maa, di ninni ka a yɛli Ti maa. baŋ yaa ti ni tiligi. To di zuɣu ti dee ti ku paai man yiŋ maa ni ha. Labi o. A nyaŋ gbali yila guŋ ŋɔ ni. Yɛli maa di mali dabiɛm. Oi! Oi! Yi paɣa ti nyɛ bila. Ka paɣa po ti Kura, abaraba. Ngonya. Kpɛna. Ka yɔ ka ti zaɣa zaɣa ni polo la. Alaafee. A daa bi zaŋ ma chaŋ bɛ jinanim sani nti ti ba wɔɔni? To, a m ma ni daa ku so maa, O daa garimi kuma. Zaɣ kɔɣa maa o ka taali. Yɛtɔɣa maa zaa bee m-be jina sani. Sohi maa, o sa ku niŋ ma hali n sa ku kani ka o ku tuhi ma soli n ku niŋ hali nti gbaagi m bihi la ŋ-ŋma. Naawuni zuɣu. Jina! Ɛɛn! Zuɣu a ni bi niŋ nimmɔhi. Yɛtɔɣ shɛli din ti do di nyaaŋa nyin yihimi n-ŋma. Gbaagi a bihi la ŋ-ŋma a? Ɛɛn! Tɔ! M bɔri ni n yɛl a mi, a nya zaɣ kuɣa maa o ni daa kpi kpiri shɛli maa, ŋun kpibu maa di ti ti so jina kpibu, a wumya bɔ? Ka lari zuɣu ka a ti zaɣ zaɣa ni ni shɛm maa. Di ka shɛli a wumya bɔ? Zaŋ bela zali soli. Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Nanuŋ sonya o puhi ni o naai ti balibu. Nanuŋ sonya o ni zali dabari. Yɛlimaŋli o shiri n zali dabari. O ni zali dabari. Nanuŋ sonya ni zali dabari. O ni zali dabari. Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni, o yɛliya maa ka bɛ suhi Kpiɔŋlana. Domin tiŋ yi wɔɣa, tiŋ be di tooni, pa so yi gari so, so gba garila so. Mani n paɣa gafara. Ŋuni m-bala? Mani. M ba paɣa. Mama daa bi. Ka alaafee ka a ti ŋme kpe? Ai, n ku yɛn dee n kɔŋ napɔŋ kana ti pɔhi. Ka lee ʒi dee yuli ŋɔ na ni ti zaŋ pɔhi ka di daa lan nyɛla ku niŋ saɣibi ka lee zaŋ ta ka pɔhi ka yɛla dee ya ŋɔ nim yɛla maa di ti niŋ dee di ni ku beni maa ti ku faŋ ka ka wumdi ya ŋɔ yɛla yɛla bɛ ni gɔn yɛri yɛltɔɣa maa ka di ka gbunni ka niŋ ti pɔhi ka lee n-sɔhi Ka a lee chɛ ma mini m paɣa mini m bihi ni a ti ni nyu ka lala yɛtɔɣanim maa. Tɔ! A kpaŋ a maŋ pam. Kulimiya, a mini a daŋ zaa yi niŋ yi ŋubbu maa ni, ka chɛ di yi di bi baŋ yɛligu, yi zaa di kani. Tɔ amaa yi ni ni baŋ biɛhigu maa, yɛtɔɣ shɛli lan kani. A mini a daŋ zaa n-chɛ ya. Kumiya, kuliya ti gɔri ka yi yubu, yɛtɔɣ shɛli ku gbaai ya. Kulimiya. Ami, naa mali gbali. Naa mali gbali. To, ka puhiya yiŋa. Ka yɛn ba bahi ni ti ʒi nyu shɛli ti ma na ŋɔ. Oi, ka yu bɔ ka n ba bahi ti tima na la? Oi, oi, m ba bahi to puuni. Oi, hali nyuya ŋɔ man ya na niŋ gba. A paɣa ni a bihi ŋɔ bi kani. Biri ti yɛli a mali ma. M be baɣa. Wula ka n daa pun yɛla? N daa bi yɛla ya paɣa ŋɔ maa bɛ ni zɔr o zɔri shɛli maa a di kpɛr o yɛla ni. Ka a kpɛr o yɛla ni. To pumpɔŋɔ n daa pun yɛla ya ni zaŋ m bi yino ŋɔ n-chaŋ. Pumpɔŋɔ ti chandi maa saha chɛ paam maa. N ni zaŋ m bigaŋ maa ka ti kuli. N ni zaŋ o chaŋ maa bi zɔrila dabiɛm. N ni zaŋ m bi yino ka ti kuli ti yiŋa. A bi nya a ni yɛri shɛm? N yɛri wula? O ni daŋ ku gari niriba yaa zuɣu, nyu kaba din bi duɣirimi, nyu kaba bi duɣirimi, nir ku tooi yɛli li mi. O ni kana maa bɔni ka a di bi yɛra, o ni kana a bi fom ʒiya. A mi o gba ni yɛra, n gar o yaabo. Man yɛlimaŋli ka o yɛli maa. O ni yɛn garig o, di yɛn kamina ti ni je shɛli maa. Bɔmbɔ? Yaɣisima yaɣisi chaŋ ti tum a tuma. Yawa, a bi chaŋ karim ka lahi goli yoli maa zuɣu ka a kuli maa na. To di viɛla. Ka a niŋ ka yaɣisi kpe duu ti boli o di taai yaa ka so chaŋ Naawuni be sɔŋ. Garima. Ee, a yuuni ma ka a yɛn vaami guli. Sokam ni yihiri alambulo yɛya ni ka a ni ŋuni ka ka a kama. Efa, a mi ka alambulo mali bela yi ŋɔ n-ŋubiri fili hali saha saha gba ŋun bi che o. Ka a chani dolo ka bɛ yɛn ni a yim o yɛtɔɣa ni ka a yɛn ni a nyɛvili m-bala. Ŋuna n-nyɛ a nyɛvili. To a bi che o, a bi che o dolibu. A bi chɛ o dolibu, a bi yi o yɛtɔɣa ni ni ti doli nyaaŋa na nuu kari ni. Ni ku yɛra ŋɔ, ya chaŋmi ti liri o yiŋa, hal o yi kani ka yi nya o ma. O yi ŋubiri kawaŋga, o yi ŋubira, o ŋubiri binshɛɣukam daga ŋun o chɛ o. Bɛ ni nyɛbigi nyɛbigi yi ku ŋubiri kawaŋga, amaa o chihiri ee dagaɣu. Bɛ ŋun nini pɔri ka labili ni saɣim ŋɔ. A ni ŋɔ ni zuɣu shɛm maa, lala ka nima daa zuɣu, ka ŋun zuɣu n-naali maa. Tɔ chama, ni gba ti lahi nya a min o, ka so yɛn yɛl a, Yiɣisima! Ku miri ka n gba ti lahi nya a min o. A nya a bia ni gbubi napɔŋ shɛli ŋɔ maa, nyin miri ka a ti buɣisi li yaa. A lan bol o hal ti bol a yi ni chaŋ. O ma ŋmɛrimi ka doli nyɔhi, to o mi chɛ ti ni chaŋ ti paag o. Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya ŋɔ o zali dabari Aw nya ŋun ba n-dari maa ka a puli kpilim shɛm. Zuɣu ti bi nya baanzuɣa, ti ku nya baanzuɣa maa yɛn su bi saa. Baanzuɣa gindi ŋɔ ha. O gindi ŋɔ ha, doya. Gulo gulo, ayo, ayo. O, o lamna, o lamna. N dɔri ma fiɛw ma fiɛw maa o, ʒe ka n du. Chɛɣu n du yaa. Eh, duma, duma. Chɛɣu n du. Tabi ma. N doo, tabi ma. Tabi n gbuna, a ni ka lura yaa. Ndo, o sirigi na, o sirigi na, ando, gindi ŋɔ ha. O lamna, o lamna. O kpe foli maa. A nyobo. O kpe foli. Ku shɛli ka kana ti yihili. Shɛli ka kana. Mbɔ bɛ piri namda maa pa. Ku shɛli ka ti so ti yo viɛnyɛliŋga yaa. Nyini, nyini nyɛ ba baɣa bia la bee o? Eh? Ya yi nyɛ ba baɣa dapal la bee o? To a na n-deegi a ba kum n-kpi. Bɛ ti lahi yɛli ni bɛ chemi zaŋ kpambi na, a ba ku lahi chaŋ ti zaŋ kpambi na. Chema, chem paagi a taba. Gbunni gba. Zɔna. Sɔli. Sɔli. Wai. Sɔli. Njuma n-bia. Sɔli. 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 Ŋuni. Wai. Zɔna. Wai. N yab Naawuni. N yab Naawuni. N yab Naawuni. Wai. Woi, Sɔli. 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 Sɔli wula ka di kana. Mana nu pa. Ti ku ʒe kpɛŋ maa ka o kana. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni she o naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Sambala nim ti nyɛ yɔŋ wu kampani nyɛ sonya yɔŋ A white jina a nyɛ binshaɣu yaa yɔŋ ninkura Naawuni ni bɔhi ba pam yɛli mi di boli tahi ka yɛli Naawuni bɔhi ba wula ka paɣa gaŋ ŋɔ ŋun shiri ku kana tiŋ ŋɔ ni n ti pɔti ni o ŋum na yɔŋ nachimba na ninkura ka yɔŋ ninkura ka yi zɔri dabiɛm Jina, yɛlimaŋ yɛra jina m bi chɛ, a ni ku yɛli shɛm maa laa n-nyɛ li. Ka chɛ yuli la m ba baɣa bia ŋɔ a kpɛbu maa. Bɛ daa yɛn ni bɛ yiɣisi zani n-tuhi lala yɛlli ŋɔ maa ka bɛ zaŋ li n-zaŋ fo. Awai, kpɛŋɔ ka a be? Man gaadiri ka a maa. Ti na kamina ti maani jina. M ba gaadiri ka ti mali sa. Jina ba, naa. Di so Ahoit. Jina. To a nyɛ bia shɛli n sani niri ŋɔ. Eh? Naɣ zuɣu n sani liri paɣa ŋɔ yiŋa. Man sani n-chuɣu baŋ ya na ka so nyɛ o yiŋɔ. A gba ya. Yɛn sani n-chuɣu baŋ na ka so nyɛ o yiŋɔ. Domi man ni yɛn baŋ na tim biɛni. Eh? Shee m maŋ ba ni kpuɣi napɔŋ ka labina ŋɔ. To di zuɣu biɛɣuni. Eh? Naɣ zuɣu n sani liri paɣa ŋɔ yiŋa. A gba ya. Bɛ ni daa chani ti zaŋ buɣulan shɛba maa na, bɛ zaa so bi ka tim. Naɣ zuɣu ʒi ŋmariba. Shee jɛndi ka bɛ chaŋ ti zaŋ na ka yɛn na tima na. To biɛɣuni man sani liri paɣa maa ka o baŋ. Ni naɣ zuɣu na ka so nyu. N zaŋ chuɣu baŋ na ka so nyu. A gba ya. Yɛn zaŋ chuɣu baŋ eh na ka so nyu yuŋ. Ai jina. Ai nyama. Hee la nyama. Tirafin liro mo. Ai jina. Salima chɛ ki so ʒiya. Naɣ zuɣu yi yiŋɔ yi nyɛ gbambila. Yi nyɛ gbambila dumi n sani liro. Yi nyɛ gbambila. Ai naɣ zuɣu jina liri mo maa eh. Nyama. Bɛni yɛn ti ma n daŋa. To. To di zuɣu Salima. Yaa mali da da. Jina. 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 Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni she o naa ti balibu yɛmaŋli o shiri n-zali dabari. Na niŋ so n-yɛn ni zali dabari. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi. Na niŋ so n-yɛ yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi. A nobilo. Chama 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 gushee na. Di bi ŋmanila ni no kum gbaag o. To din yɛn niŋ ka ti zaa bukaata mali ka n yɛra o maa. Chɛli ha ka chama. Di zuɣu yaa ni ku fom a noli ka ti chaŋ. Chama di ka taali. Foma foma zuɣu bɛ jɛngbuni gbaabu di laŋ pun tom. Woi, garmiya. Imaraba. To kulmina. Woi, babu shina. Imarha. To kulmina. Na biya dangale. Na biya dangale. Ushela jirma. Na biya dangale. Kasa. Oi, to. Kankara ti puhiya. Wee to. Anu wula. Na mananu pa. Na na na. Mananu pa ta gbihira. Alaafee. Alaafee ki ti ŋmɛ kpɛma na zaa mahali. Alaafee. Min gushe na ya. A chɛ ka n yɛli. To eh to. To. Di niŋ maa mi de yino maa sanzali maa zabiti pam. To ka n yihi kawan piɛɣu yaa ka o mi bo nolɔɣu. Nolɔ piɛlli. Ka ti yɛ yɛ tiŋgbani siɣili yiɣisi maa ti dolisina ti puhi ka di zaŋ taha. A di niŋ kukɔɣa ti bi. Noo maa mi din tu dibiga. O di viɛla di viɛla di chɛndi viɛli pam. To. Amaa yi ʒi bin shɛli na maa. Naam di naam. ku tiligi ya. To ni yɛli di ku yihi ya maa. Manani paɣa ya ka shinshɛɣu. Maa shinshɛɣu maa niriba kpe din ni ka lahi yi. La. A ku kpe din ni a yɛn kpalimmi. Din ŋuna man kurchu. N yɛli ya, ya yi kuli, yi zoon ya aduwa. Doman bini maa yi ti yiɣisi, yi kuli gɔhigi na, yi so n-yɛn gbaagi o. Manani paɣa, ka n wahala o, ka n chaaji o. Ye, ti ni ku gbaŋ sɔɣili yiɣisi, man ni nya shɛli zaa zaa m-bɔŋɔ. Ye man ni yɛli ya shɛm m-bala. N ni yɛli ya shɛm m-bala. Manani paɣa, ka a di yihi ma nuu. So n-kani. Manani paɣa, di niŋ shɛm yaa, di, di, parimpusi silimiinga, di bɔŋɔ n-ku nyɛ suɣilo. Suɣilo yɛlli n-ku nyɛ li. To di zuɣu. To. N niŋ yɛda, To. kulimiya. Gushee naa. Amaa yi lee paai yi zoon ya aduwa. Kulimiya, taali ka n lan yɛli. To, na, to, ti puya. Ami, ami, ami. Naawuni ti laara. Ami. Yi lee ti bi paai duu na, to yi ni yɛli shɛli. Garba. Bo biɛri yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Ti ni ninkura shikuru beni ka yɛla paai ti ŋɔ maa ka ti lee yi tab nyaaŋa. Bawulan Gafa. Ka ti di n ʒiya di n yɛra kolla. N ku yɛn ko bi bɔhi bɔhigu a dolila bɔhigu maa. Ninkura bi simdi ti galindi taba. Bɔhim ka ti yɛn tuhi tɔbu yiŋga ka sɔɣi tab tɔbu tima. Ɛɛ, ʒiɛman shɛli ti ni ʒiya ŋɔ maa, bɛ bi sɔɣiri niŋdi binshɛɣu, a yi yɛli yɛtɔɣa niŋ voli ni. Kaman a binyɛra ŋɔ ku ʒiya ŋɔ, ka a yooi di daaliziifu ŋɔ n-yɛli yɛtɔɣa niŋ din ni, ka yɛli yina sambani ŋɔ, a ni wum ka bihi saɣiri li. Bee paya, bɔ a bɔri na ni o paɣa yiŋa? Eh? Oo, nyin piimi cham ti jɛmdi nanim paɣa. A lee yɛn ni o zaŋla o sochim ŋɔ maa ti a, ka a pahi o zuɣu ka yi zali ti yiŋ o dabari ka o ni daa yɛli la, Bee a jɛmdi o mi ni o chɛ nyini ka a gɔri dunia ka ku ti nima bɛ o? M ba ni ka a bɔri ni a bo yɛlli ti bee ka laa? Oo, o chɛ nyini ka ku ma kaman paɣaba ni m bihi ŋɔ maa ka bɛ niŋ wahala bɛ o? Eh? Man tiŋ wula yiŋɔ n naa ni kani hali ni suŋ man n ʒini naa ʒishee palaya ka daa naa yiri bɛni yi di yɛn yiri o nyaaŋa ka niŋ ma ka yi niŋ ma shɛm ŋɔ n niŋ o ka yi niŋ ma shɛm ŋɔ maa n chɛ yiŋɔ nyɛ o nyɔɣu ni n zaŋ o puhi ŋubili ti zaa tuhiri tɔbu ŋɔ maa ka biɛɣu bi neei ka yɛn foog a maŋa N chaŋ na nun paɣa yiŋa. A ni chaŋ ni wuya ka o yɛya, A ni nyɛ mi a nini maŋ biɛɣu n-chaŋ ti dɔni o naba tiŋa ni a jim o maa, wuya ka o yɛya, Tɔɣisim ka n wum. Bawula, chɛli n taali. Domi ni yaa chɛli n taali maa, n daa chaŋ ti puhi na nun paɣa. Domin n daa chaŋ maa ti mila dee n daa chaŋ ni n ti tiligi m paɣa mini m bihi nyɛvuli. To n daa chani maa ka ʒila nyuli n chaŋ ti puhi ka yi o chɛli ma Naawuni zuɣu domi ti zaa ni be yiŋ maa ti nyɛla zaɣ yinsi ka daa puhi ka zaŋ nyuli maa ti o. To ni zaŋ nyuli maa ti o ka ŋmaagi kuli n ku kuli nti doya m ba wula ka o ti lahi ʒi nyuli maa na m bala na to n ku zaŋ nyuli maa zaŋ tim ka yaa ni nyuli maa nyɛla nyin kaba ni kama ni ti booi vuri o ni yɛli ma la ka n ŋmaligi m ba wula ka n suhu saɣim n wumda n ku wumdi mi ka o ku zaŋ tima la o ŋmaligimi ka chɛ ma To man daa mi ni yɛn niŋ lala ka tiligi, ashee man kpaala kpam niŋ buɣim ni ŋɔ. Di zuɣu yaa m baɣili n daa bi tɛhi ni di tiŋ kana. Buɣim maa mi na bi taai ma n-guhiri taabu je. Din viɛla nyini ŋma shi zuɣu bahi a maŋ zuɣu. Nanim paɣa ŋun ma zuŋɔ ŋun ma biɛɣuni. Nyini n-nyɛ nira ti ni pa niriba bee pa laa? Eh, a ŋɔ ti yɛn nyɛ ninkura ka yi tab nyaaŋa ŋɔ maa di viɛla. Ti zaa ni tuhiri yɛli ŋɔ, ti ku chaɣ ti tuhimiya li chɛma di ti nyaŋ ti Naawuni ni bɔri li shɛm bala. Ti mi nyaŋ ti yaannim zani ti nyaaŋa maa, ka nyin ni foog a maŋ ŋɔ maa, a ni ŋɔ di be wuya? To yaa tɔbu yini ka a be maa, nyini n-yihi a maŋ fili yiŋɔ paɣa ni bia kam baŋ a yiŋɔ ni a chaŋ ti n-luɣisi na ni m paɣa sani, o mi bi chɛ a, m ba bi chɛ ma, dagɔra bi chɛ ma. Yiɣisi kuli, di zuɣu ka m bɔya maa. Din ŋmana di yaa shɛm ba yiɣisima. Eh? Kaman bi lan bɔri yɛltɔɣa. A bɔrila nasara. Biɛri. De maka shɛli zuɣu ka n dee n yɛli maa aba n zo baɣa a lala ŋɔ ka n zo baɣa daa yaa ku niŋ ka ni wula Ni o daa bola dee nyu bobili n-chaŋ ti puhi dee Nanom paɣa. Ai. Ai kai. A gba mali yɛtɔɣa nyaansi pam, pa zuŋɔ yɛtɔɣa bala. Tie. Maa n-daa bol o na yaa. N-ti kuli tu o zaa kpe pap. M bo fa. Bɛ daa yɛli li ka n wum. Tir! Ka n daa bol o na nyaa yiŋ ninsal nyaa. Ai kai. Dama ti zaa n-tuhiri tɔbu ŋɔ maa. Ai ai ai. Bawula n gaafara. M paɣa. N gom na n bi kuna mi. N tim bia ni alaafee nyɛ saama hali ka n dii kana m mali maŋa. Wula ka m ba Gushee-naa o daa bo kawaan piɛɣu ka m ba kpana la ka o bo nolɔɣu ka m ba Gushee-naa mi bo kawaan piɛɣu. Ka a ti tim sandaani ka n guli a gba hal ni zuŋɔ m-bi nya a, dali bɔ lee taɣili? Kpana laa ŋun sani. Ti yiŋ o kpana lana. Ka n yiŋ kpana lana. Kpana lana niriba ayi m-be ya ŋɔ. To n paɣa n wumda. Yɛn guha mi je m bi nya nyin sandaani. N paɣa to eh, ni mali shɛli yaa. N wumda. M bi mi sandaan shɛli bɛ ni kana ti tim niŋ a ŋɔ maa. Di pa shɛli bɛ tu ma la taali shɛli. Man mi bi mi ka n niŋ a taali shɛli. Baansi din nyaaŋa a ni yɛli ŋɔ maa n-nyɛ n dihi m ma m dundɔŋ ŋɔ gba m paɣiba ni m bihi bɛ shɛli mi ni ka nyɔhi bi tuɣi. Di zuɣu man ni nya ka a tahi ya, n na zaŋmi bahi mɔni dundɔŋ ni yaa. N yɛlimaŋli laa bi ti n zuɣu a suhu ka yaa ni ni tooi niŋ ka bi niŋ. Man mimi ka dini yɛn nyɛ taali, amaa n daŋ yaa yɛlimaŋli ni n ku tooi di so. Di kanimi, di paya m-mɔŋ a mi a paɣa. Yɛn ni kuli. Tɔ. Di beni ni di kani zaa, a nini ayi ni nya. Paɣa ni yɛ shɛm maa taali bala. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi. Eh, nanim paɣa chaŋ a yaa vii bi kurindi di kabiri o nyingoli eh ku yiɣisi maa zuɣusaa ni yi gɔrim n ba o lana Naawuni pahi ma suɣulo ya ni yi da gɔrim dama man bi mi da n man bi teei buhi gba bɔ dabisi bɔɣa yi daa chaŋ maa n ba o lana kpɛ ŋuna ku zaŋ suɣulo O amaa yi daa chaŋ ya ŋuna bɛ o n ai a ihi ninkuribisi mini o ŋma ʒiri a ku yɛlimi yi daa chaŋ ihi ti daa chaŋya ka yɛtɔɣa maa ŋmaai jia di saha piɛm toli o noli maa. Ɛɛde Naawuni Gushee Naa mani n-nyɛ ni yɛri Gushee Naa maa na Gushee Naa n-daa nam li Naawuni zuɣu m-ba o lana. Tɔ ni chɛli li m bi lan bɔri ŋun pili li ni yi gɔrim ku saɣim puhigu ŋɔ maa ka n nya suhudoo. Ai to m ba o la to labita to. To a nya a ni ʒiya ŋɔ maa yaa ninkurugu ŋun mali yɛlimaŋli ka bɛ ni bi tu ninkurugu bi galindila ninkurugu maa amaa ninkurugu ka yɛlimaŋli a tuo la zuŋɔ sa tuo biɛɣuni ka o ku tooi yɛli a shɛli munaafichi lan nyɛ a. Ai m ba o la ku niŋ suɣuli n deegi n galimi n deegi n galimi. Ei chɛɣu n yɛla tiɣi pɔi. Chɛɣu n yɛla tiɣi ka nanim paɣisa kuma ka chɛ yiŋɔ taai ka a beni yaa. Wei di ku tooi niŋ. Ka a di wula wulaasili maa zuɣu ka a zabiri maa bee Wei aba aba. Yi ni gbaai saawara ni di cham ti tim sandaa niŋ o dama di nyaŋ ti ŋɔ maa yi ni niŋdi maa saawara o kini yi nyaŋ chaŋ ti tim ni ŋɔ to yi ni nyɛ o gbuɣinli maa man zaŋla m maŋ jɛli kpɛŋ lan naa din ka nyɛ man ku tahi binshɛɣu na o ni kuma ŋun kum ma to amaa o kuma n dahilahichi doya o kuma n dahilahichi doya M pun Naawuni nya ma ni kuna ka ti yɛtɔɣ shɛli maa, m pun ka saha ka di yiɣisi ma n suhi. Ka n wula zuɣu ka yi yɛn wuhi ma ni kaman jina wari koli ŋɔ ka yi ku yɛn ni kaman ni bɛ ku o mi. A ni ŋun lee nyɛ nanim paɣa ka o ti kuri ee jina? Ee noo man ku tooi wum a ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa. Kaman wula ka wɔɣiri kɔba ŋ-ŋɔ ko m-be tiŋgbani ni, ka ninvuɣ yino kɔŋko yɛn doli n-tumdi tuma ŋ-ŋɔ? Di gbubu ni wula? To a nya ti ni kuna kundi shɛli ŋɔ ɛɛ? To baŋ ni kaman dee paɣa n-nyɛ o, doo n-nyɛ o, tiŋ kam ka o chaŋ di o tima maa, ŋun zaŋ li n-yɛli ni wa ni o labila gɛtoos ŋɔ nti lahi ku so ka nya binshɛɣu din yɛn niŋ. Di ni ku chɛ ka gɛtoos maa yuli ka di niŋ wula ka di kpi. Ɛhɛn, yi ni ku chɔɣichɔɣi ko, di niŋ wula n-nyɛ na ni o paɣa. Yi ni yɛltɔɣa din malila biɛrim. Bɛ ku labina fitiina, fitiina ku labisina, fitiina kɔŋko zuɣu ni tooi labisina yiŋa tiŋgbani ŋɔ. Damba goli maa ni ka n daa kul chaŋla ti paagi Muna mini Wuni n-tira, ka bɛ ʒiya gbubi bɛ damba kaman damba maa ni kanna maa damba chinchina. Kaman bɔhir o gba ya o ni gbubi li maa ŋɔ yɛn dala binyɛhiri maa zaa zaŋ ti o ya ka chɛ bɛ zaa ha so lan ka yiŋ ŋɔ. Lala yɛtɔɣa ka man ʒiya gbuba ka o ti yiɣisi n-kum suli n-je suli ŋmaligi ka man yiɣisi kuli. Di zuɣu man ni kana ŋɔ m piribu bela Adumbili yili. Man kamina ni n kpe ŋɔ sani ti bu shinkaafa. Bɛ ti kar o naagi, yiŋ ni ti maai saha shɛli maa ka man kuli. Oo Salima. Wato a chaŋla piribu saha dumbili nti bu shinkaafa, ka yuŋ paai ka man ŋun lan ʒiya diri fiila. Shɛli shɛli a bee chaŋ, shɛli a bi chana, a bee chaŋ shɛli a ko m-be ti mini a yɛn be yiŋ. Ai, wula bala? Salima. Bamo. Salima. Bamo. Wula. Kuy, Salima. Salima. Kul Naawuni. Salima. Bamo. Salima. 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 Wai wai. Wai wai Salima. Wai wai. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni she o naa ti balibu. Maa ni m ba wula n-yiya bee o? M ba wula n-ni yi ka a beni maa? Di saɣisim maa, ti kamina ni ti ti yɛla m ba wulana. Paɣa maa bi kpaŋ bɛ yaa n-lihi paɣa maa ninni. Paɣa maa ni ŋubiri ti bihi maa shɛm maa, di nya ti ninkura ŋɔ ka o doli ŋubiri ŋɔ, di bi so nachimba maa. Bihi maa ba ni sa nyɛ suhu biɛɣuni ninkura. O yɛn ŋubi naaba ka ŋun ti sɔɣi ti. Dinzuɣu m ba wulan yi kana. Nyin yɛl o ni ti kana ka bɛ paag o. Ni paɣa maa ni lan ŋubi ti yaɣi dinzuɣu lihi di ninni, ka pali a ti ni maŋmaŋa ti ni ni chaŋ ti n-liri paɣa maa. Ti ni kul yɛn deei n-yɛli shɛm, ti maŋmaŋa ti kul chami ti paai paɣa maa. O yil o yɛna, o mi lan deei ya ŋɔ su n-yaɣi. M ba Wulan yi kuna, nyin yɛlim o, di ŋmanila kaman m ba Wulan, sokam zaa lihirila m ba Wulan ninni. Di ŋmanila a lihi ti ya ŋɔ ninkura maa bini yɛtɔɣa maa, di ŋmanila ban maŋmaŋ zɔrila paɣa maa dabiɛm. Di zuɣu m ba Wulan ninni ka sokam miri kpa, ka m ba Wulan mi ni gɔri niŋdi shɛm ŋɔ maa di gbinni. Di zuɣu o kana nyin yɛl o ni o niŋ nimmɔhi. Ti ku tooi n-ʒiya ka o suuri ti bihi maa lala. Di zuɣu tinim maŋmaŋa ti ku paam o yiŋ ti yɛl o. O kaɣiliya pam. Wula? Naawuni ni ti ya nasara. Di pala Naawuni ni ti ti nasara, ti mini ya zaa zuɣu ka ti yɛri maa. O kul kana nyin yɛlim o ti ni yɛli shɛm ŋɔ maa, amaa ti ni chaŋ o yiŋa. Dagbaŋ nyɛla nam. Ɛɛn, Naawuni ni niŋ ba o. Naawuni ni ti ti nasara ka bɛ ti nya nasara. O yɛm m-bɔŋɔ. Ɛɛn, ka a ni Naawuni ni ti ti nasara. O, a mini m ba wulana, yi nuu n-yi be din ni, yi zani ya yim. Naawuni shiri ni ti ti nasara, ti ni ni lir o. Yi miri o yiŋa, to chaŋ o yiŋ ti lir o bee o? Ka yi naan lan yiɣi o yiŋa n-kana yili ŋɔ n-teei ni man yi daa yi kana, man yil o ni o chaŋ ti yil o, ɔi, yi ʒi o yiŋa, yi daa ful o fuu, ti ni daŋ ya. Yi daa fulo nyamam businima, oi, mali ŋɔ ka n yi daŋ kuna ka n yil o ni yi kana ti ye ni o chaŋ ti liri na ni paɣa n-domi o ŋubiri bihi zuɣu, oi, daadal la ka n noya daŋ boogi ŋɔ ka yi niŋ lala ka n yi daŋ kpi ka n lee pa koli, oi, a fulo Naawuni gaafara n ku yɛl o, oi, n yi yɛla chaŋ ka. Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya ŋɔ o zali dabari Nanu sonya o poya ni o naa ti baligu Nanu sonya o zali dabari Nanu sonya. Marhabi. Kpakpuli waɣu a yi ni kana ŋɔ maa n kamina yi kamandee ti chaŋ ti sa ʒishee ka yɛtɔɣ shɛli niŋ maa man bee m-be ya ŋɔ ka lala binyɛra niŋda. Man yimina ka chɛ li lihi ya ŋɔ zaa m bi lahi nya n wɔɣiri kɔb kpe so ŋun beni m-pahila a zuɣu. To di zuɣu ka n kana ya chaŋ ti liri nanim paɣa ka o baŋ ni kamandee kɔbili benimi ka kɔbili be. Ɛhɛn, di zuɣu ka n kana maa, di zuɣu ka ti chɛ ma. Nyama, sɔɣu maa din sa niŋ maa zuɣu man bi kuli yiŋa ni sa ni ku sa ku yina shɛm din kama mɔɣu polo ka n sa gbe di zuɣu ku yiɣisi ma ka ti chaŋ. Di ka taali, a wumiya chaŋ han koko ŋmani o kpɛhi, a wumiya ka yina ka ti amaa ni nyo koko asiba zaa ŋmani o kpɛhi ŋmani maa. To niŋ doma, a lan lɛbigirimi ka ti chaŋ hal ya hal ya ka o be man nyɛ ŋun yɛn tuhi ku o. Amaa zoli ŋɔ ya n ti chaŋ ti liri paɣa ŋɔ. O! Bi paɣa yɛli di yaa n-duɣiri bara tiŋ ni ŋɔ, ka yi ni chaŋ ti liri o, man ka o ni chaŋ ka kparim maŋ na bee guhima jɛba ŋmaligi. N daba la ka n liri ti paɣa soli. N nyaandoo, ti chɛ ma, a doo ŋɔ kahimi kpɛhi maa. O pihila o naba waa maa. O labi nyaangi maa, man mini zuɣu man ku yɛli tɔɣili ka labisi labi nyaangi yaha. Ti chɛ ma. Ti chaŋ a ni be tooni. Ti chɛ ma. A kuli ni chani ka naɣ ʒiɛri ŋɔ maa ka a kpɛri o yɛla ni maa duu gom bahi. Ti kuli maa wa chɛ man ŋub o, o ku tooi ŋub ma. A yɛla yi o yi ŋub ma Naawuni ni bɔhi. N ni ʒi ni yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli m ma na nun sonya bee na nun sonya bee din ka na nun sonya a nya ma ni nya nyɛ shɛli ŋɔ a yin ka ni kanna maa ka ti chiriga sochira zuɣu. To a nya mali ʒiɛmani bee n-nya yɛtɔɣ shɛli ka di yɛ kaman dee n daa yɛli yɛtɔɣa ka kom n-ku n-komi. N daa. Dagbamina. Amima. Ya amima. N bi mi amaa n be nyɔŋ polo maa ka wumdi a yuli. Ka wula ka a yɛli a bia maa? Yoo, di yi nyɛ m bia ŋuna ka ni yɛli shɛm maa ŋuna pali m-bala, mani n-yɛl o lala. N daa be nyɔŋ polo maa ka wum ni a lan ka ti ya ŋɔ, ka ti kuna ka a na beni maa. Ka n wum ni m bia maa, a bia m-bɔri m bia, ka n yɛl o yaa, Yɛn je ŋubili, mani yɛl o, yɛn je ŋubili. A ku tooi ŋubi sokam ka zaŋ na zaŋ paai ti yili ŋɔ, bia maa ŋuni n-nyɛ n nyɛvili. Ninzuɣu bia maa bee n-kuli ya. O bee n-kuli sonya family. O bee n-kuli bu kpani family. Sonya nya. Ni zuɣu bia maa yi ku nya o, yi ku nya o zuɣu, yi ku nya o biɛhi, yi ku nya o dali. Mani n-yɛli, mani Dagbamb mini a n-yɛli. A ni tooi niŋ shɛm yɛn niŋ ma. To a nyaya, a yɛn kpimi. Ka m bia maa kpuɣi a bia maa n-dɔɣi zuliya niŋ ti daŋ puuni. Oo, a wummi Naawuni kuma, ka kpuɣi m bia maa niŋ o amiliya n-ti a bia. N wumiya, to ni bi kpi ni bi kpi asiba ŋɔ ka kpi zaawuni ka nyini n kuma. A noli bihi tamya ka poli kɔhi noli. A yi baŋ ni a bia paɣa n-nyɛ ya ŋɔ dunia zaa so ni naa. Naawuni ŋɔ zuɣu a ni tooi buɣisi li ni bi kpi asiba ŋɔ ka ti kpi zaawuni Naawuni zuɣu a pala so maŋli shɛji n-nyɛ a nini. Mani n-yɛli lala n-nyɛ din yɛn niŋ ya ŋɔ ban kɔbu ŋɔ. To yi nyɛla sheegi ka pa sheegi, ka naɣila ka nanum paɣa n-nyɛ ma. N ni wuhi a ka a baŋ ni paɣa benimi ka doo be. To a nya ti ni ni ʒiya ŋɔ maa, tinim pala so shɛb bɛn vaari sima la, tinim bi zɔri dabiɛm. M bia Alabula o yɛn niŋla a bia maa amiliya zuŋɔ, o yɛn niŋla a bia maa amiliya biɛɣuni. Alabula cham ka ti kuli. Nanu soya bɛ ni paɣa kuli maa yiŋa. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo o poya ni shee o naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana. Oi, amaa yaa. Oi, a nyɛ sonya ti gbaai nira san ka sonya gbaara. Man dee chaŋ nyɔŋ polo ka kuna ʒini neesi shɛli kuna ŋɔ, Naawuni zuɣu ni zo. Paɣa ŋɔ bi yɛl o yɛla. Paɣa ŋɔ bi yɛl o yɛla, Naawuni yi zaŋ nyɛvili bini ŋɔ zo n-tiri so ni bɛ ŋun be ka bɛ mali kpa so gindi kɔhi tima ŋɔ n-di nyɛvili ŋɔ. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka sa. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka sa. Kai zama zama ya ga chena. Boka yenna. A tim boka yenna. N zaŋ kuli yiŋa. N ti niŋ bo ma yɛn a ni ma nɛli sigara a dini. Zom Naawuni m ba na niŋ sonya zom. O na niŋ sonya. Ya na niŋ paɣa mi ya na niŋ sonya. Ma ni na niŋ sonya. To a nyɔvili ŋmɛri salim. Na niŋ paɣa. Ma wahami ya. Lala kudira na ya fama bai. N pom piribi ni o bin piɛlli di nyɛ man daa chibi n zuɣu kana maa shee je n nyɛ ma ka man daa chibi n zuɣu kana maa n zo ba n zo ba n tiri ma yɛlli ŋɔ maa ŋun daa chɛ ka n kana. Ka n gana Arab nyɛ naa ka ka ti nyɛ nyini ka n vɔhi guui Naawuni ka mani mana nun su paɣa zom Naawuni chɛli n taali n yiri daa mi ni nyini n daa naan ku kana. To a nyɛ man na niŋ so nya man ni mali shi shɛli yina ŋɔ n ku tooi lahi kuli yoli. Zaŋ chɛ ti ŋmɛ n zo baɣa. N ku zaŋ chɛ ti ŋmɛ n zo baɣa. Chɛma chɛma a Arab nyɛvili nyɛ ŋmali nya salim. ka guui shɛm naa a ni ŋmali a ni kuma Naawuni zo nyin dee kuma a ni kuma a ni ŋmali a ni kuma. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ so n-ya yi ti zo. Chama a chaŋ ti paagi a taba, a chaŋ a ni yɛli a taba bɛ ti lan booni so nima nyin ku lan boli. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋubi tuya ka sa. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Waɣira gara ŋɔ tuya ka saa. Nanuŋ sɔŋya o ni zali dabari. M ba baɣa. Alaafee ka a ti daŋ a ti deei ʒiya a baaji ŋɔ wuntaŋ zuɣusaa la? Niriba ayi shɛli maa na ka n lan labira, m bia la ʒiya. Ni wula? Niriba mi ni ya ŋɔ be shɛm maa, ka laa ka ya ŋɔ lan be maa. Ni na nun paɣa bee bɛn booni na nun paɣa, m mi so zibili zaawuni maa, ka o yɛli ma ni n ku gbe n ya ŋɔ ni ni o ni di n nyɛvili. Ihi maya yaa baya yi zaɣisa, a labirila a maya kpunkpaan daani ŋɔ, sokam mali yili m-bala. Da so ka yɛli ma, Iin. A bi mali. N daa wuhi ni a kuna ka dee n na ku bɔri dabisi ni n kpɛna pɔha, ka a ti lan ʒi a baaji wuntaŋ zuɣusaa la dee? Hal ka gbibila o namda gba. Iin, naa, naa. Yi ni ŋɔ zaa gba yi nuu bela o yɛtɔɣa maa ni. Bukpahi ni n-nyɛ ya zaa. Iin, tiŋgbani bi nya ya. A yi ŋɔ ni yi wuhi a ni chani luɣ shɛli polo, to ni wuhi a ni chani shɛli polo maa, a na mi ni yɛn be faŋ shɛli. Tiŋgbani, tiŋgbani munaafichi nima. Amina n-nyɛ paɣa. Ahoy. Bintu, n ŋun be soobuli mini kpim maa di kana m-bɔri hali. Be soobuli mini kpim maa bɛ ni kpalim. N wumya ni bɛ chaŋmi ti liri nanim paɣa ni bɛ chanimi ka o tuhi ba soli. Ni o ni tuhi ba soli ni shee lahi nyɛ bɛ ni gbubi piɛl shɛli. Baŋ biɛhigu, yi ni gbubi yɛtɔɣ shɛli maa, yim ya di yɛli na. M ma daa kul yɛli ma ni yi ti ku lan ʒi shɛli polo ka gbubi paɣa maa yɛtɔɣa, man yiɣisimi di zuɣu ti taɣi n ya fiila. Yɛlimaŋli ka o yɛli maa, ti taɣimi fiila. Yɛlimaŋli ŋuna. Ai ku ʒinya ʒinya ti bɛn ʒini gba. Aunty. Na. Aunty. Na. O sariya bia. Na hon yuwa. Ana n lee pa ko A so so ku ʒila yin ka so buli woni kpɛna. N ti chaŋ ti liri na niŋ sonya. Kaman zaha ka zo n kpe du ka kparim ma niŋ. Zaŋ chaŋ wuntaŋ chani bia kaman wum ni so buli bo kani. Ah, no. Ka bi kana ni chaŋ ti liri ka a bi chaŋ. Wai bansuwa, din chaŋ zaha maa yaa n teela piligu ha. Tira bi tira ti bi chaŋ baŋ biɛɣu ni nyaŋ ti ʒiya ka paɣa ŋɔ gariti ka man gbaai zuo nyaanga. Din dali, din dali. Ai, wai ba, ndo. Wai ba. Nanuŋ sonya o ni zali dabari Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari Nanuŋ sonya o poya ni o naai ti balibu Nanuŋ sonya o ni zali dabari Nanuŋ sonya o ni zali dabari Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari. Baŋsuwa, legi chana n zɔri ŋɔ maa to m ma ʒila yiŋa ka nyan ya ni n kana ti kun ya bee ka yi labi yiŋa. Ma! Ma! Ui! Ma! bala. Ŋuni bala ʒiya. Bela n na bala. Yi nya. Bawula. Eh, kpana lana. Ti ya ŋɔ saɣim ya. Oi. Ni chaŋ yi ya ŋɔ saɣim ma maa. Siyaasa nyɛla bipuɣimbihi maa. What? Ba Tonjiŋ doo ya. Bihi maa. O dapalibi maa. Bɛ sa ku ʒimi niŋdi kpaligu. M ba wula. Tin sa ku beni mini gushee na ka bɛ ti tim bia ni o ti zona ti nya sɔŋ ba. Ni bɛ ʒimi niŋdi kpaligu ŋɔ ni ka ti ku kana lala. Bɛ piisa kana pahi o zuɣu ka bɛ niŋ bɛ niriba ata ka bɛ ku doya la so n-sa bɛ yi. To, ka ti ʒiya fabiliri li mini gushee na. Ka n ti bɔhi gushee na, To paɣa ŋɔ tuma n-lee bala bee yɛtɔɣa bɔyi ti paai ti shɛm? Din n bɔhi gushee na la, ti ni ti wumla gooni ni ni ka pa o tuma ni ka ti tuma nyɛ li. Ka ti zaa va. Yaa gushee na ŋun zaŋ o zuɣu timdi kɔbili maagu polo. Ka daa din chaɣim bi nyu asiba ŋɔ. N ba wula na, to di dabiɛm gbaai ma ka n ku mali m maŋ wolisiri gili ni ma. Hɔa! N ba wula, din ku nyɛ shɛm bala. Ɛɛ, to man ni nyɛ yɛtɔɣa maa shɛm yaa, kpana lana yɛtɔɣa ŋɔ piligu o ni daa yɛli yɛtɔɣa shɛli la, di zuɣu ka ti ku yɛn dahi. Dama Dagbamba yɛli ni ʒiya nyɛla kum, wari nyɛla kum. To, gbɛngbɛri ni ka gani gari shɛhira, ka ti ku niŋ o lala ŋmini maa. Ti yimna ya ŋɔ zaa, di ti gbaai saawara ka di ʒimi ni dawula ka ti yɛn ŋmɛhim waya. Ti ni ku yɛn niŋ shɛm ka o bi wum mi ni ti kanna, ka ti laɣim ya ŋɔ zaa ka ti liri o yiŋ maa ni. N ti niŋ o ŋmini o yi kuli yɛn kuriti ti ni laɣim chaŋ maa shɛba ti ni ti guui. Shɛba yi guui di saha bɛ yi nya o ban ni vuhi. Naawuni gafara. Ka daa bibigi o deei kpana la. Ni gbaag o. Nyama, bibigi nyama. Ka bɔ ka i ti lahi mɔmsiri lala? I bi yɛn ni ya kana bi ti bibigi ma, ka ti lahi nya ka mɔmsira, bɔ ka i lahi nya ka mɔmsira? N daa bi yɛli ya piligu la, ya yi bɔra, yin chamiya hali ya ti zaŋ timalana na, timalana ka ni tooi tooi man na niŋ so nya. N daa yɛli ya ni n zalila n ya na niŋ dabari ka gari duna kpe ni n ti zali yi kpe ŋɔ dabari. Yi nya Naawuni ni so ya neei be sɔŋ shɛli atani ŋɔ, n so n zali yi ya ŋɔ dabari. Timsa kani ka ya ŋɔ ku zani dabari. Ʒirila n-nya. N ba wula yiɣisiya zani, yiɣisimiya, yiɣisimiya zani. Kana lana, tinim ban bɔŋɔ tatibo. Ku be Dagbaŋ ka laa niŋ. Hal man zu gaba yi ti ka nyɛvili ni, yɛn birila bimbirili Dagbaŋ ka o gbubi Dagbaŋ. M ba kpala lana, mani. Man bela ŋɔ ka tuhi so nim hali n-ti paai ni paai paari shɛli ni ni kpa kɔb shɛli ka kɔbia yirina di puuni ŋɔ. Mani teemi piligu n-daa tim n yaaŋa na bɔɣiri a bɔrisi ni a niŋ ka di daa be a wula mɔɣu maa ni. To yɛn chɛmi ka a baŋ ni zuŋɔ dabisi shɛli ti ni ʒiya a lahiri ŋɔ, eh, a nimbili bee n-nyɛ a tani bi ti zali dabari, a ni ku shɛba maa a ku bi tarigi m-bala. A bee n-zali Dagbaŋ dabari ka kpa ŋmampirigu, a kpalimbu shee nyɛla kpe. Ni ka o maa na ni ku yɛn kpahimi yim kai ka a naai. To amaa yɛn chami ka yiŋɔnim baŋ ni man zu gaba m-pala ninvuɣ so ŋun yɛn di vi. Kulima, a taanchi ni nyɛ shɛli kam, a bukaata ni nyɛ shɛli kam, kuli ti mali shili. Ma yiŋɔ wula nyiŋ sambani ŋɔ, kuli ti mali shili n-labina. Ya yi baŋ ni a ya paɣa daa nyɛla sonya, ka a ya doo nyɛ bukpaha ka mali tim nyiŋkuli nti mali shili labina n-guhira. A yi baŋ ni a bila paɣa m-paagi a ya paɣa m-paagi a ya doo ka o daa nyɛ bukpaha bee ka o daa nyɛ sonya nyiŋkuli ti mali shili n-labina. Man yɛla, ya n-yɛn kulimi nti mali shili ka labina. Ka bɛ ti nya doo ka nya paɣa. Ni daa zaŋ a yaaŋa maa yiɣi maa, a daa mi ni ni la. Man ni niŋ so nya, n yi bi kuli ti mali shili na ka man ni niŋ so nya. Di chɛya ka di niŋ alahizibu, man mi ni di niŋ ŋun labina yɛn nyɛla gombihi. Zuŋɔ dabisili ŋɔ yɛn nyɛ gom bihi man zu gaba. Ai, m ba wula a tuhiya. Nanuŋ sonya o ni zali dabari Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari Nanuŋ sonya o poya ni o naa ti baligu Nanuŋ sonya o ni zali dabari Nanuŋ sonya o ni zali dabari Nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari Nanuŋ sonya o poya ni o naa ti baligu Nanuŋ sonya o ni zali dabari Yɛlimaŋli o shiri n zali dabari Nanuŋ sonya ni zali dabari Nanuŋ sonya ni ŋun ŋubimi pooi nanuŋ ni ka ka kuli Dagbaŋ na. Ni o bɔri ni o naai la Dagbaŋ ka gari ŋmampirigu ni nti tum o nam tuma. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni, o yɛliya maa ka bɛ suhi Kpiɔŋlana. Domin tiŋ yi waɣa, tiŋ be di tooni, ma so yi gari so, so gba garila so. O yɛliya maa ka bɛ suhi Naawuni, o yɛliya maa ka bɛ suhi Kpiɔŋlana. Nanuŋ sonya o ni zali dabari, nanuŋ sonya ŋɔ o ni zali dabari, nanuŋ sonya o poya ni o naai ti balibu, nanuŋ sonya. Yɛ tiri nya dee nanu paɣa kuli maa o ti ni kahili o nɛma dee n zo yɔɣu. N zo. Yɛm bi zo n labina ti daa yi tirisimi ka labina ti to. Dagbamba n yɛra ni saambi waɣinli dolila tiŋbi jia. Maa yɛlima ni a kuli ti mali shili ka labina. To a mi labina, a ni mali a shi shɛli labi maa na din kama n-guhira. Ya din kama n-guhira, din kama n-guhira. Kai, alambulo chɛba. To doo ka nyɛ paɣa. M ba baɣa. Yawa. Ɛɛ yiɣisima na ti sɔŋ. Ba wula na sɔŋ. N zo baɣa na de na na n yab na a de a tim o nuu. Bana la na yiɣisina sɔŋ ka a Yaba de nyaŋ tim maa yɔ. M bo m bo m bɔrimi ni n nya yi chani m bɔrimi ni n nya yi chani paɣa ŋɔ ku tooi tooi ma o ku tooi mo ma o ku tooi vo ma m bɔrimi ni n nya yi yiŋ nima yi chani mani Jandi yaba san niŋ na yaba kuli naba yiŋa bɔhim zomna zomna zaŋna Pɔhim ʒiɛɣu zaa tahinga. Yɛla paati ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ son ya yi ti zo ka ŋun yɛn fa ti bahi na niŋ son ya yi ti zo o poya ni shee o naa ti balibu. Di daa tim ya ti zaŋ fooi gbarigu na, ka o daa kana ti mɔmmɔm mɔnje. Ʒinyɛli ka paai toli ni daa kana, o daa kamina ti mɔmmɔm mɔnje. Bumbuni bo ka a nyin yɛn tooi niŋ? Giri gbaaba bi tim maa bi lan kani. Giri gbawo. Nzo baɣa naa ti gbaabu yaa. Wula karima. Gbaamo wula. Ba wula naa gbawo ka. Baɣa n-nyɛ ka siɣira yi tuma maa. Binshɛɣu lan ka o kpiŋ doya maa. Yin ku lihiri paɣa ŋɔ paɣa ŋɔ yin ku lihiri ŋɔ maa sinii shɛli ti ni yaari ŋɔ o shini n bala ŋun mi gbubi ti kamara maa n nyɛ bukaasi filim ŋɔ maa din chaɣ ti bolli na niŋ soya maa Man kpalim kpa n daa kpala bimbila polo ka bɛ ti tɔɣisi ma paɣ ŋɔ yɛtɔɣa. Ka n daa kuna ti tɛhi li halli n-je chaɣ m bo o shee, ka n chaŋ kumahi ni ka ni, ka n gari Ankara, Makɔle ni ka ni, ni kpunkpaan daa ni ka o ku shɛbiya. Ni kpe kpunkpaan daa ni ti wum paɣ ŋɔ yɛtɔɣa. Dahinshɛli m min o ni kul laɣim taba ka n nya o ni bali chili shɛli o ninni, man baŋ paɣ ŋɔ maa yɛlimaŋli ni bɔri paɣ so maa m-bala, bali ka n daa lee bi yɛl o ni bɔri daliri shɛli ka daa kuna nti sabi sɔri o maa ka bol o ka o yi Ankara kana ka n ti zaŋ ŋmaai alaafee maa. Di zuɣu yi nya o ni niŋdi shɛli maa, Naawuni ni o nam zuɣu buŋ tiba na ŋɔ o maŋmaŋ na kanna. Paɣ ŋɔ ŋuna n-yɛ ba buŋ tiba na maa. N tiɛha din yɛn yi so o yɛn na ni o di yaɣa ka o daa ŋɔ ka bi tom nyɛ jɛbihi gba ka bi karo. Bɛ ti ma ŋun ŋɔ di ku wulimi. Baha zuɣu ka ka bi naa safira la to a kpim ma bɛ niŋ ka a lu baha zuɣu. Duniyanima. To nanoo sonya din ka mala. Duniyanima. Ya fabili. N ba kpalim kpaa. Wi. Yɛla ni ko yi. Yɛla ni ko yi kpɛma maa. Shɛba nyɛli ka ti diɛmda n kani APC. Mama saɣita din vari di yɔhi niriba pa sikuli maa. N ka APC. Rasta mo gba n ka. To ka dana mi. Shɛrigi nyɛli ka ti kpɛrita. Ka dana mi. Ŋɔ ka naɣi zɔra. O daa kana ni o ti bo ma ka bi nya n chance ka chɛ ka o zɔri ma maa. O ti diri wahala pam n-ŋmaari sims maa. Ti ko n-diri wahala n-ŋmaai li ka shɛba naan yina nti bɛniri li m-mali kɔhira. Yɛma n-yɛri ŋɔ lala maa ti jɛli. Ti ku tooi niŋ kaman Nigeria bɛ yɛn bɛni li Season season nim maa niŋ maa ti ku tooi niŋ li la ahan so Dagbaŋ yi gba mi ti ni bɛ shɛm ni so ka ti niŋda ka yi gba lahi yina n ti bɛnirili n kohara. Timdi ŋɔ yɛma n yɛri maa di kani. Nanim so yɛn Ŋuni mo. Diyɛra ni yɛri ni puɣim ba kpalim kpaai ti ma ni Dagbaŋ kpamba n-nyɛ ka yɛli ni ŋun chɛ ka a nini ŋun chɛ ŋun a ni lihi so ka o nina vuɣi m-bili ŋuni yɛn lihi a ka ŋuni ka a gba yɛn lihi ka o nina vuɣi. Zuɣu Naawuni duhimi m ba kpaliŋkpaa bɔɣu zuɣusaa. Naawuni chɛ ka m ba kpaliŋkpaa chaŋ ti kpe luɣili kam ka di nyɛla ti mahili ka bɛ Maa yɛn yɛla ni Naawuni n ka sab shɛli din yɛn yo m ba kpaliŋkpaa lala Duuma Naawuni yɛn yo. Shintɔni mo. A lem dana ni ni waligu noli din ka bia gba ka ti pa tia zuɣu ŋɔ din bo zaa so ka bi bi tirili jilima ka bihi ni di kohara. Mɔri ni ka ti yina maa o a zuɣu mɔɣu ni paa ka ti chaŋ amina nyɛ kpaliŋkpaa nyɛmi kpaliŋkpaa ha. Ka lihi ti ni diri wahala shɛli yi zaɣ yino kam mi zuɣu a ku yɛn she gurim zaɣ yini bee kani zaɣ yini bee zu zaɣ yini bee sabili a la ka di yɛn diya ka a ti kansili binyahari ka ti mali niŋ maa zaɣ maŋa maa n-bala a nya bɛ Ka ti shiri ku kana ti kpe mɔɣuni ŋ-ŋɔ n-niŋ li, ka ti shiri ku zani a ka zaŋ a kɔmputa n-kɔpi li niŋ kɔhira. To a yi yɛli ni tinim bi nya a, to n Duuma Naawuni ŋun nya a, a yi yo samli dunia ŋɔ, di so biɛɣu n-chɛ ma ni a sa ti yɛn yo li. Ɛhɛin, lihimiya paɣ ŋɔ, ankara ka o niŋ chaaji, o bia mo Alambulo, ankara ka bɛ niŋ chaaji, n-ka ti dɔn yi ŋ-ŋɔ, ka ti ŋmaai filim maa ka bɛ yɛn labi ankara. A lahi nya ankara chaaji eh? To ti din ka ti yɛn yɛli ya shɛli, ti din baŋ wahala shɛli ti ni diri maa zaa, ŋun kam zu ti, o mini kpiɔŋ lan naa m-bala. Naam maa. Ti kamara maa n-ku gbubi li maa, o mini buksi, a bi kari bila. Dana wula bi kuala mɔɣu maa ka wula ka a lan doli ti kuli. Bɛ ti ni maa. O film shɛli bɛni di yɛn yina mi dambani m-bala bo. O film ŋɔ yɛltɔɣa binshɛɣu din kam Zabiri. Dagbaŋ mi ni din ŋam kam ni nam kam tooi binshɛɣu din yiɣisi na niŋ sonya fitiina Shintɔm mini Shintɔni n-yiɣisi li, Shintɔm mini o bia. Dɔɣim boli yuli taai maa, di tu ni a vihi ka boli yuli maa. A nya yoo. Yuli maa n-tiya maa. Ŋun kam kpi pili maa ni o daalahichi dola. Ka zaŋ taai maŋa. Ka chaŋ suui, ka zaŋ suui liri nanim shɛli. A nyo a daa paai yiŋ ba di a ti tim bia. Zuɣu a zuɣu yi bara di malila di tuma. A dumbili yi ka o yina. A dumbili ka a yina ka a saha kɔbu a dumbili yi. Ka kala che a bee bɛ kura ka a yi ni nyiya n nyiya niŋ ni sini. A yi niŋ sini ka yi tafi kila shɛli maa di viɛla. To a bee sabi kana ti yɛli wula naa ka a ti sɔŋ o nyuya kpɛhimu ka a zaɣisi bee ka daa. A daa bɛ o. Ami ami ami. Zaŋ kpa a maŋmaŋa. Pa. N gba so maa alambulo ka o gbaai maa. Ŋun ka bi booni alambulo maa. Ŋun mi gbubo maa mi nyɛ shintɔni. Na niŋ so ya mi m-bɔŋɔ. A nyɛ paɣa ŋuna ma sɔri ma maa zaŋ ni tu to Dagbaŋ mi ni o yuuni buli yuuni o ma noli ka ŋubiri mɔri kama o ku malimi o ku malila tim maa baŋ o malimi di zuɣu ka n sabi sɔri maa ti o man nyɛla kpunkpaan daa nima Zomi paɣa ŋɔ maa. Yi bi sɔɣiro dini n ʒila kpe n ku ma ni yuŋ maa na ka pa samu ka ti che Kana ke ka ti ke ka ti yuuni ni to o ku niŋ la ka ka lihi ka di ŋmaligi n vaagu ka n vaagu di wɔɣino ka ti ka Wula ka a lara? N ti ku nya n ŋmaara mi. No ŋun ŋun yi ko lu ka Ni gɔrim. Ama o puugi maa viɛli pam. A na n-lihi o bahi m-ba wula. O ko hani ka ni nyɛma di bubu nyɛma kpe o yɛla ka yɛl Ti pun kpim ka ŋmaa ti maa. Bari kuna chɛ ka bɛ nyɛ ma. Pol potassium ko ŋmaari ŋɔ n zaŋ o mini o bia n lo tɔbu maa Shintɔri mini o bia balim piligi shintɔri. Balim piligi shintɔri maa o mini piligili maa n tiɛha di niŋya ka o gba yina ni o muvi shɛli ka di shee ni muvi maa shee nolɔri ni ka di niŋ. Na nolɔri ni ka di niŋ. Da gɔrili m-bala maa.